Txoj kev hlub nyob hauv ntiaj teb no yog dab tsi tiag? Txoj kev hlub nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj muag nyob tom tab laj. Yog hais tias koj hais tias koj hlub nws, koj hlub rau qhov twg? Nws tus cwj pwm koj nyiam, nws luag ntxim hlub, nws quaj los ntxim nyiam, nws ua dab tsi los koj nyiam tag nrho, koj hlub tau tag nrho, nws txawm yuav zoo li cas los koj hlub tau tag nrho, txawm yuav nyiam muaj mob da quav da zis los koj yeej tsis xyeej. Koj tsis txhob pub nws quaj ntsuag txom nyem siab txom nyem ntsws. Qhov no thiaj yog txoj kev hlub. Yog hais tias koj hais tias koj hlub nws, tab sis qhov koj hlub nws ntawd yog qhov uas nws keej es koj ntshaw nws, nws txawj nrhiav nyiaj, nws muaj nyiaj es koj tooj kas qhov ntawd, los yog koj hais tias koj nyiam nws hlub nws es koj nyiam qhov nws zoo nkauj, los yog koj nyiam qhov nws zoo nraug, los yog koj hlub rau qhov twg es koj puas tau nug koj tus kheej hais tias koj puas hlub nws tiag? Kev hlub tsis muaj muag tom tab laj. Hais txog nyiaj txiag yus khwv tau. Yog hais tias hnub no yus nyiaj tag nrho tsis tshuav ib qho kiag, koj tuaj yeem mus ua zog tau. Tab sis yog hnub no koj txoj kev hlub tu ces tsis muaj muag nyob tom tab laj rau koj, es ua ntej koj yuav hais tias koj hlub leej twg ces yuav tsum xav kom zoo, nug koj tus kheej kom zoo hais tias koj puas hlub nws tiag, koj puas nyiam nws tiag, es koj puas yuav hlub nws mus kom kawg siab, es koj mam li hais tau lo lus hais tias koj hlub. Yog hais tias hlub nrog nyiaj txiag, yog hais tias hlub nrog txoj kev zoo nkauj, yog hais tias hlub nrog qhov uas nws keej nws, nim no koj yuav tau a xais nws xwb ces tsis txhob hais tias hlub nws. Vim rau qhov tias yog koj hlub nrog nyiaj, hnub twg nyiaj tag ces kev hlub tag. Yog koj hlub rau qhov nws zoo nkauj los zoo nraug, txoj kev zoo nkauj zoo nraug tsis nrog peb nyob mus ib txhis. Es yuav tsum hlub, yuav tsum lees txais tau nws tus cwj pwm, nws tus ntxhiab tus pa yuav tsum haum koj. Nws quaj los ntxim hlub, luag los ntxim nyiam rau koj es thiaj li hais tias hlub.